بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. رضي الله عنا وعنكم. قال: وهذا الكلام مع الأشاعرة المثبتين لها مع نفي الفعل عنها. Artinya, dan lagi berkata ia, yakni Syekh Afdaluddin rahimahullahu ta'ala Al-Misri, urang Mesir. Bermula kata kami ini, yaitu bahwasanya manusia itu nang disebut ikhtiar itulah kudrat yang Allah beri kepada ia. Tapi manggawinya itu adalah kudrat Allah. Jadi kita batasnya ikhtiar aja, handak banar aja, dan handak itu pun Allah jua nang menentukannya. Begitu inya handak sumbahyang, lalu kawa manggawi sumbahyang, maka dengan berkat handaknya itu inya dapat pahala. Begitu pula sebaiknya. Sebaliknya, bermula kata kami ini muwafaqat, artinya sesuai, serta Asy'ariyah, yaitu golongan madhab Asy'ari, madhab dalam tauhid yang maumpati Sayyidi Abul Hasan Al-Asy'ari, yang mengisbatkan mereka itu bagi kudrat hamba. Artinya ada hamba itu usaha, kuasa, tapi serta menafikan perbuatan daripadanya. Perbuatannya adalah sama sekali kada kuasa. Intaha, selesai. وذكر الشيخ محي الدين رحمه الله في الباب ال21 و100 من الفتوحات أن إثبات القدرة للممكن مع نفي الفعل من أعسر المسائل، لأنه يؤدي إلى كونه فاعلا في حال كونه ليس بفاعل. Artinya, berkata Syekh Muhyiddin Ibn Abul Arabi, dan lagi kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani qaddasallahu sirrah, telah menyebutkan Syekh Muhyiddin Ibn Arabi radhiyallahu anhu pada bab 120 daripada kitab Futuhat Makkiyah. Kitab Futuhat Makkiyah ini adalah kitab tentang tauhid. Beberapa jilid karangan Muhyiddin Ibn Arabi. Bahwasanya, ujar sidin, mengisbatkan kudrat, menetapkan kuasa bagi mumkin, bagi hamba, menafikan fa'il, mentiadakan fa'il bahwa inya nang manggawi daripadanya itu, setengah daripada segala masalah yang amat sukar, karena membawa kepada keadaannya fa'il padahal bukan fa'il. Jadi hakikat nang manggawi itu Allah, tapi disambat nang manggawi itu nusia. Nang manggawi sumbahyang itu Allah, tapi nang melakukan nusia. Ini ngalih banar, ujar sidin, aku mikirakan apa pembahasan ini. Lalu, qala, ujar sidin, وما فتح علي بزوال اللبس إلا ليلة كتابتي لهذا الموضع في سنة 33 و600، وقد كان يعسر علي الفصل بين الكسب الذي يقول به قوم وبين الخلق الذي يقول به قوم. Artinya, dan lagi berkata ia, yakni Syekh Muhyiddin radhiyallahu anhu, Ibn Arabi, urang Irak. Tahun 500 sidin ini, 500 labih, 600 labih. Jadi sebelum 600 dilahirkan, kemudian meninggal 600 labih. Dan tiada membukakan Allah Ta'ala atasku dengan menghilangkan labas. Labas itu kesamaran dan keraguan, yakni samar pada masalah ini. Yakni hal keadaannya fa'il manusia, keadaan manusia itu menggawiakan sumbahyang umpamanya, padahal bukan fa'il, padahal bukan inya nang menggawi. Badimapa nene? Inya menggawi tapi lain inya nang menggawi. Jadi aku bingung, lalu dibukakan oleh Allah. Melainkan pada malam kutika aku menyurat menulis akan tempat ini, yaitu tempat masalah ini pada tahun hijrah 633. Dan sanya, hanya sanya sukar atasku mentafsilkan, memerinciakan, mengecil-ngecilkan, diperinci sulit. Antara usaha yang mengata akan dia qaumun kaum ahli sunnah. Ahli sunnah mengatakan manusia itu ada ikhtiar, ada usaha. Tapi ikhtiar itu bakahandak neto aja. Adapun gawinya adalah kudrat iradat Allah. Tapi ikhtiarnya itu pun juga adalah kudrat iradat Allah. Tapi ada ikhtiar yang mana dengan ikhtiar itu dia mendapatkan pahala kalau baik dan berdosa kalau kada baik. Ada memilih tadi handak nene nah. Handak sumbahyang lawan handak minum khamar, sakalinya inya handaknya condong memilihnya minum khamar, badosa inya, menggawinya Allah nang menentukan kawa kadanya. Ada urang handak minum khamar, kuliling-kuliling kada dapat, kada kawa jua, ya kah? Seumpama urang handak sumbahyang, ya Allah, sakalinya anu pingsan, lalu kada jadi sumbahyang, kada kawa jua. Menunjukkan yang kuasa Tuhan, yang kuasa Tuhan. Cuma ada kahandak, kahandak inilah yang disebut oleh ahlu sunnah wal jamaah ikhtiar. Nah, berbeda dengan golongan yang lain yang mengatakan dia kaum ahli sunnah dan antara khalaq, khalaq ini mencipta gawi, yang mengatakan dia kaum Mu'tazilah. Jadi kalau kaum Mu'tazilah inya handak makan lawan makannya itu gawian inya. Gawian inya. Kalau ahlu sunnah wal jamaah handaknya aja nang gawian inya, hakikatnya tetap gawian Allah, makannya inya kada kuasa. Mun Allah mentakdirkan kawa, munnya anu kada. Nah, kalau Mu'tazilah, urang-urang Mu'tazilah inya makan, inya minum, handak makan lalu makan, handak minum lalu minum, itu murni ngit inya, di situlah inya badosa dan bapahala. Bedanya tipis. Fa'awfaqanil haqqu bikasyfi basirati ala khilqatil makhluqil awwal alladzi lam yataqaddamhu makhluqun idz lam yakun tsamma illallah wahdah. Artinya, maka mengaruniai taufik Allah Ta'ala akan daku dengan membukakan penglihatku atas mula-mula kejadian makhluk. Artinya, keingatan sidin lawan sejarah awal mula terjadinya makhluk. Nur Muhammad, arwah para nabi, arwah para wali, zarrat nang ada di martabat tujuh tadi. Ingat sidin lawan itu diingatakan Allah Ta'ala. Yang tiada mendahului akan dia makhluk, sebelumnya kada ada makhluk. Karena tiada ada pada kutika itu melainkan Allah Ta'ala jua, yaitu wahdah, wahidiyah, ahadiyah. Ya kah? Adapun adanya makhluk martabat keempat, yaitu martabat napa ngarannya? Alam arwah. Alam amsal, alam ajsam, hanyar al-insanul kamil. Jadi nang wahdah wahidiyah ahadiyah itu ada kita dalam ilmu Allah. Balum takaluar lagi. Allah ada. Ilmu Allah ada. Di dalam ilmu Allah ada kita. Tapi balum takaluar lagi dalam ilmu Allah, dan itu qadim. Kadada awalnya, kadada akhirnya. Lalu kemudian mulailah muncul. Muncul. Allah mencipta tiada awal, tiada akhir. Tapi terjadinya ciptaan Allah ada awalnya, yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama. Makanya Habib Ali Habsyi mengatakan dalam Maulid, "Wa awwalu makhluqin baraza fil alam." Ya kah? Pertama kali makhluk yang muncul dalam alam. Alam itu selain Allah. Alam itu selain Allah, makhluk. Alam itu semunyaan makhluk, selain Allah itu alam. Kalau Allah pencipta, yang menciptakan alam. Jadi selain daripada Allah, malaikat kah, langit kah, bumi kah, napa aja, itu alam ngarannya. Nah, pertama kali nang kaluar, tampak, zahir dan muncul adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dari nur itu bercabang. Dalam istilah Syekh Abdul Razak As-San'ani dalam Musannaf, qatara, menetes. Tapi itu istilah aja, bukan berarti benar-benar titik, kada. Mun titik itu kan banyu. Ini nur. Lalu dari nur itu terjadi arwah para nabi-nabi dan rasul. Lalu kemudian dari arwah nabi-nabi dan rasul terjadi arwah para wali-wali. Kemudian dari arwah para wali-wali terjadi arwah para ulama dan solehin nang kada wali. Ya kah? Kemudian dari arwah mereka ulama dan solehin terjadi urang awam daripada kaum muslimin dan muslimat. Kemudian dari arwah urang awam kaum muslimin dan muslimat itu terjadi arwah nang kafir-kafir, nang sesat-sesat, nang ashabun nar masuk neraka. Kemudian dari arwah mereka terjadi arwah alam semesta. Semuanya ada rohnya. Langit ada rohnya, bumi ada rohnya, tumbuh-tumbuhan ada rohnya, batu ada rohnya. Makanya ada Al-Fatihah ila ruhil Ka'bah. Oh, ada rohnya lah Ka'bah? Ada. Semuanya ada rohnya. Karena roh itu adalah tiupan yang diciptakan oleh Allah. Angin atau hawa atau udara atau seumpamanya. Maksudnya seumpamanya apa itu? Kada kawa kita padahakan angin, kada kawa kita padahakan udara, cuma sifatnya seperti itu. Inya kada berbentuk. Berbentuk dengan bentuk wadahnya, namanya ardun, ard namanya. Lalu ditiupkanlah roh itu kepada rahimnya Sayyidatu Maryam, lalu terlahirlah Nabi Isa. Seumpama itu juga kepada yang lain-lainnya alam semesta. Dalam Al-Quran surat Sajadah. Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarah bal huwal haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'in afala tatadzakkarun. Allah yang menciptakan tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi seumpamanya dan antara keduanya. Imbah itu hanyar memulai menciptakan, istiwa di atas Arasy. Tidak ada bagi kalian kekasih dan pemberi penolong, ujar Allah Ta'ala. Afala tatadzakkarun, kadakah kalian ingat? Nah, itu. Jadi ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kita kepada Allah. Syekh Muhyiddin Ibn Arabi mikirakan sidin masalah itu, lalu ada ilham dari Allah. Seakan-akan Allah bapander wadah sidin. Jadi bukan bapander dengan arti besuara, karena mustahil Allah besuara, barangkali behurup, mustahil Allah behurup, tapi ada ilham. Jadi para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mengesahakan ilham yang ada di hati mereka. Cara mengesahakannya, terkadang berkata kepadaku Tuhanku. Berkata kepadaku Tuhanku. Jadi mun urang awam mendangar, "Ai, sidin bapander Allah Ta'ala lah." Nah, bukan seperti itu. Ilham ada dalam hati dan sidin yakin itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu kemudian disampaikan kepada umat supaya umat kada tapi ngalih mikirakan, ya, model kaya itu namanya tajrid dalam bahasa Arabnya. Jadi begitu pula Syekh Muhyiddin Ibn Arabi. Lalu kemudian Allah memberi taufik kepadaku, maka mengaruniai taufik Allah Ta'ala akan daku dengan membuka penglihatku atas mula-mula kejadian makhluk yang tiada mendahului akan dia makhluk, karena tiada ada pada ketika itu melainkan Allah Ta'ala jua. Faqala li fi sirri unzur hal hahuna amrun yurisul labsa wal hirah. Qultu la ya Rabbi, artinya, maka firman Allah Ta'ala bagiku di dalam sirku. Nah, jadi seakan-akan Allah Ta'ala nang bapander, ya Allah lah. Tilik olehmu akan dia, perhatikan olehmu akan dia. Masalah pertama kali penciptaan makhluk. Di sana mula-mula kejadian makhluk. Adakah pekerjaan itu yang mewaris labas? Artinya, adakah itu ragu-ragu pada dirimu dan keheranan? Kada ada, semuanya jelas bahwasanya penciptanya Allah, yang menentukan Allah, nang kuasa Allah, nang berkehendak Allah sampai akhir, awal sampai akhir. Terjadi alam sampai binasa. Binasa alam pun kada binasa, tapi tercerai. Jadi nusia tu nah mati, ya kalo lah, lalu awaknya tapisah lawan rohnya, rohnya kembali kepada Allah. Ada rohnya nang diadab ke bawah tanah tingkat tujuh namanya Sijjin, ada nang di atas langit namanya Illiyin. Lalu kemudian awaknya ini kadada roh lagi, kadada hidup padanya. Lalu binasa, binasa menurut penglihatan manusia. Padahal hakikatnya tapisahnya zarrat. Zarrat itu adalah bagian makhluk nang paling halus nang kada kawa dibagi-bagi lagi. Jadi kalau wadai tatak dua kawa, tatak tiga, tatak ampat, tatak lima, sampai tatak 10, ya Allah, sampai tatak 100, halus-halus masih kawa nih. Tatak lagi nang 100 tu, tatak lagi sampai kada kawa lagi, tatak kada kawa dibagi, itu zarrah ngarannya. Sesuatu nang paling halus, nang paling kecil yang ada di alam semesta ini, dan itu bakumpul kenanya, menyatu miliaran, triliunan, membentuk manusia, membentuk bumi, membentuk puhun, membentuk hayawan, membentuk semuanya dari zarrat. Nah, itu karena munculnya zarrat itu pada martabat nang keempat tadi. Jadi mulai ada martabat kelima, alam arwah, roh. Lalu kemudian zarrat, zarrat itu kada kawa dibedakan mana nang asal muasal nusia, mana nang asal muasal binatang, mana nang asal muasal langit, mana nang asal muasal bumi. Jadi satu semuanya, kada berbeda lagi. Hanyar kena berbeda. Hanyar muncul, munculnya itu sempurna sudah sebagai makhluk. Apa gunanya pengetahuan martabat tujuh? Kita belajar martabat tujuh nih, wahdah, wahidiyah, ahadiyah, alam arwah, alam amsal, alam ajsam, insan kamil. Gunanya supaya kita mengetahui asal muasal diri kita. Kadada napa-napanya, dan tabulik ka itu jua, kadada napa-napanya, lemah, tidak punya kuasa, jahil, tidak punya ilmu, fakir, tidak punya harta benda, tidak punya apa-apa. Nah, nitu nang diusahakan. Ujar Datu Kalampayan dalam Kanzul Ma'rifah, bilanya malam tu nah, mandi dulu jar sidin, barasih, babaju putih warnanya, sumbahyang dua rakaat, sumbahyang taubat jar sidin, istighfar dulu jar sidin 100 kali, imbah itu mahadap ka kiblat, tanga basila, tangan kita di atas lintuhut, tapi telapaknya ke atas. Lalu kemudian baca olehmu zikir la ilaha illallah dengan mengingat-ingat tiada Tuhan selain Allah, tiada yang kaya kecuali Allah, nyawa biar sugih kada sugih, tiada yang alim kecuali Allah, nyawa biar alim kada alim, tiada yang kuasa kecuali Allah, walaupun engkau penguasa tidak kuasa, Allah saja. Ulang-ulangi olehmu, ujar sidin, sampai engkau mendapatkan jazab. Jazab itu hilang akalmu, hanya ingat lawan Allah. Nah, bilanya engkau sudah mendapatkan itu, maka tinggal membujurakan apabila tuntung jazabnya. Karena jazab itu sementara, begitu hilang jazabnya, kembali normal, bako ngarannya, adabnya diatur. Bilanya sudah bako, napa pulang aturannya? Ada pelajarannya itu kan? Ujar riwayat nang tatuha-tatuha di Martapura, di dalam pagar, 15.000 kali jar la ilaha illallahnya. Padahal kadada pang di kitab itu nyambatakan harus berapa kali, cuma 15.000 jar. Gawi kena bakurinah. Ya kah? Inya nang sebab jadi berhasil itu bakurinahnya netu nah. Artinya bujur-bujur takzim. Ada urang nah, sambil di motor la ilaha illallah baca tasbih. Ada nang sambil melihat TV no batasbih jua no, ketek-ketek tasbih ya kalo. Ada nang sambil ngupi di anu di halaman batasbih. Wah, tukulin cinik tasbih cinik. Cinik puluhan ribu jua, tapi kada bakurinah, kada asik, balum lagi. Bila engkau betul-betul himmah semangat handak takarrub kepada Allah dengan qurbun nawafil, ngarannya takarrub nawafil, bakurinah, yaitu pang jar sidin tadi adabnya, mandi dulu ya kah, baju putih-putih, kemudian mun kawa sajadahnya putih jua. Ada lagi nang madahakan bilanya guring kena jar, munnya kawa di atas kain putih jua, ada nang madahakan, tapi kada di kitab pang, cuma riwayat aja. Nah, neto ada nang menggawi, datang ke rumah ulun, ulun menggawi guru aja. Malamnya ulun tamimpi, mimpi napa? Tadapat lawan Datu Kalampayan, tadapat lawan Syekh Sahabuddin, tadapat lawan, tapi kada jelas guru ai. Cuma model kelihatan kaya itu aja nah, kada nang jelas banar tah. Oh, kaya itu kah? Berarti gawi lagi jar ulun. Ya kalo, mun handak jelas. Nah, itu jalannya. Jadi kita berbicara, berbicara sudah masuk ke dalam ilmu hakikat, dan itu ada, dan itu pasti. Cuma mun dibuktiakan secara logika kada kawa. Napa buktiakan urang ni bujur tamimpi atau kada kawa lah. Sarah inya, munnya badusta inya jua nang kena ya kalo. Munnya bujur tu alhamdulillah. Nah, itu nang disebut mubasysyirat. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lam yabqa minan nubuwah illa mubasysyirat." Tiada tersisa daripada kenabian kecuali kabar-kabar gembira. Bertanya sahabat, "Ya Rasulullah, wa mal mubasysyirat? Apa kabar gembira itu?" Ujar Nabi, "Ar-ru'ya as-salihah, ru'ya biha salihun min ummati." Mimpi-mimpi nang benar yang diperlihatkan kepada orang-orang yang saleh daripada umatku. Nah, itu. Kada boleh kita kada percaya nitu, wajib kita percaya karena Nabi sallallahu alaihi wasallam mamadahakan. Cuma tinggal urangnya aja lagi bujur kadanya, ya kah? Nang bapander nih, bujur-bujur soleh kah? Mimpinya bujur, bilanya inya soleh, mimpinya solehah. Bilanya inya kada soleh, mimpinya kada solehah. Itu sudah. Lain salehah nang di situ, lain lah. Lain salehah nang di anu situ, lain. Ini tetap. Nah, ini karena kita sekarang masuk dalam ilmu hakikat. Nah, jadi kadada lagi, samunyaan tu jelas. فقال لي هكذا جميع ما تراه من المحدثات، ليس لأحد فيه أثر ولا لشيء من المخلوقات، فأنا الذي أخلق الأشياء عند الأسباب لا بالأسباب، فيكون أمري خلقت النفخ في عيسى وخلقت التكوين في الطير. Artinya, maka firman-Nya bagiku, seperti demikianlah sekalian barang yang kau lihat akan dia daripada sekalian yang baharu, yang makhluk. Tiada bagi seorang di dalamnya yang memberi bekas, kada kawa. Allah nang maatur semuanya. Dan tiada suatu daripada makhluk, kadada sama sekali. Maka Akulah Tuhan yang menjadikan segala asya, segala sesuatu, pada sisi asya, di sisi segala sesuatu. Jadi, Aku nang menjadikan habang pada bendera, Aku nang menjadikan putih pada baju, Aku nang menjadikan, semuanya Aku. Aku nang menjadikan sugih pada fulan bin fulan hambaku, Aku nang menjadikan fakir, Aku barataan. Tiada dengan asbab, maka adalah daripada pekerjaanku, Kujadikan nafakh, yaitu tiupan pada Isa, dan Kujadikan takwin, yaitu terjadi, takumpul pada burung yang sudah dipisah-pisah. Kembali ulun katakan, ini ilmu, ilmu batin. Artinya gasan di dalam batin kita. Jangan dikaluarakan di muntung, jangan dikaluarakan di gawian zahir. Jangan kena menampar kawan, nah Allah Ta'ala nampar aja. Nah, iya, ini kesebelahan sudah, itu salah sudah. Itu ngarannya memakai ilmu batin pada zahir. Ya kah? Koler, lalu ditagur, nyawa ni koler banar jar, bausaha. Mun unda takdirnya sugih, sugih, biar unda kada bausaha. Mun takdirnya unda miskin, biar unda bausaha cangkal, tetap ai miskin. Nah, luput nitu ngarannya koler. Itu ilmu batin tapakai di zahir. Ini di batin, dalam hati kita yakin semuanya Allah Ta'ala. Lalu apa nang terjadi itu kita syukur bilanya senang, apabila terjadi nang tidak menyenangkan kita sabar, ingat Allah Ta'ala jua nang maatur segala-galanya, kadada nang lain. Bapingkut bujur-bujur, baparak-parak lawan Allah Ta'ala, ya kah? Nitu gunanya ilmu nini. Mengetahui martabat tujuh gunanya untuk berzikir, ingat lawan Allah akan semuanya itu. Jadi muraqabahakan, ingatakan, maambil hakikat Muhammadiyah boleh, maambil Nur Muhammad boleh, maambil wahdah wahidiyah ahadiyah boleh. Itu zikir, zikir. Martabat-martabat zikir. Jadi kesalahan yang besar kalau misalnya ilmu batin digunakan di zahir. Qultu lahu, ya Rabbi, fa nafsaka idzan khatabta biqaulika if'al wa la taf'al. Faqala li, idza tala'tuka bi syai'in min ilmi falzamil adab, fa innal hadrah la taqbalul muhaqaqah. Artinya, jadi ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, mun kaya itu, wahai Tuhanku, Pian nang manyuruh, Pian nang manyegah, Pian nang manggawi, Pian nang kada manggawi. Jadi Pian nyambat, "Sumbahyanglah," berarti Pian manyuruh Pian jua. Dari Pian samunyaan. Nang ada cuma Pian, nang lain kadada. Pian mengatakan, "Jangan maksiat," artinya Pian mencegah, melarang diri Pian jua. Karena hakikat manusia Pian jua. Ya Allah, jar Syekh Muhyiddin nih. Napa jawabannya? Jawabannya, jadi ulun baca anunya. Apabila adalah seperti demikian itu, maka tiba-tiba adalah dirimu yang engkau khitab, yang engkau pandiri dengan katamu, "Perbuat olehmu, dan jangan engkau perbuat." Maka firman-Nya bagiku, Allah memberi ilham, "Apabila Aku perlihatkan akan dikau dengan suatu daripada ilmuku, maka lazimilah olehmu adab," artinya jangan bapander ka sana kemari, baadab-adab, itu aja, sampai di situ aja, jangan dibahas-bahas. Karena bahwasanya hadrat ini, yaitu ilmu ini, tiada menerima ia akan sangat menidak-nidaki akan perbuatan Tuhan. Jangan menyoali perbuatan Tuhan. Seperti firman-Nya, "La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun," Al-Anbiya. Artinya, jangan ditanya akan barang yang aku perbuat, yang diperbuat oleh Allah Ta'ala, dan sekalian kamu mereka itu akan ditanya. Jangan betakun gawian Allah. Yakini aja. Jadi ditutup sampai di situ, kada kawa dibahas lagi. Hakikat nang sumbahyang Allah, gasan Allah, dari Allah. Ya kalo, jar Syekh Muhyiddin Ibn Arabi, jar Allah Ta'ala, jangan kaya itu, baadab-adab nyawa. Nah, artinya baadab-adab itu napa? Ingatakan syariat. Disuruh sumbahyang, sumbahyang. Disuruh jangan maksiat, jangan maksiat, itu adab. Karena di situ letak pahala dan dosa, di situ letak surga dan neraka. Hakikatnya ya dari Allah semunyaan, bujur aja. Cuma jangan langgar akan syariat, karena syariat itu adab kepada Allah, adab kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti mun adab itu sunnah aja, boleh kada wajib lah, kada, nang ini wajib. Karena orang bila melanggar syariat, mustahil inya masuk dalam ilmu hakikat. Orang yang melakukan melanggar syariat, meninggalkan kewajiban, mustahil masuk ke makom ma'rifat billah, itu mustahil, kadada, kadada. Ada kira dipadahakan sidin di sini. Jadi mustahil, karena apa? Orang nang yakin semuanya dari Allah, maka kahandaknya pun untuk Allah. Bilanya kahandaknya kada untuk Allah, maka ketahuilah inya terbawa akan tipu daya syaitan dan hawa nafsunya. Walaupun itu takdir Allah Ta'ala jua, karena semua yang berlaku takdir Allah. Tapi inya termasuk orang nang jadi wadah gasan masuk neraka, naudzubillah. Makanya ujar Nabi, "I'malu, gawi aja gin," jar Nabi, "gawi sudah gawi. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Masing-masing akan dimudahkan dengan gawiannya. Gawiannya ahli surga, mudahnya masuk surga. Gawiannya ahli neraka, naudzubillah, mudah masuk neraka, naudzubillah. Tapi untuk menunjukkan Allah kuasa, ada di antara mungkin sejuta orang atau mungkin semiliar orang atau mungkin ada saikung kena nang gawiannya ahli neraka, handak mati, bertobat, husnul khotimah, masuk surga, kada pernah beribadat sama sekali. Ada nang sebaliknya, ibadat aja, sekalinya handak mati, menggawi maksiat, husnul khotimah, masuk neraka. Ada. Untuk apa? Untuk menunjukkan nang kuasa itu aku, jar Allah. Aku maulah peraturan nang taat masuk surga, nang maksiat masuk neraka, tapi kada wajib bagi aku, serah aku ai. Jadi untuk menunjukkan itu ada nang diulah kaya itu. Tapi umumnya, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidaklah menyalahi akan janji. Ingkutin itu. Nah, di ujungnya kena di kitab ini kesimpulan setelah membahas tentang semuanya dari Allah. Jadi kita kada ada bisa napa-napa, kada punya kuasa apa-apa, kada kawa bagawi napa-napa. Semunyaan Allah, tapi ujungnya kena hendaklah engkau mutabaah dengan Nabi, maumpati Nabi. Nabi sumbahyang sing banyakan, Nabi puasa sing banyakan, ya kah? Nabi meninggalkan maksiat. Itu pintunya. Hatinya, batinnya ini, tapi zahirnya umpati sidin itu nah. Karena sidin tu uswatun hasanah, nang paling faham tentang ilmu hakikat Nabi kita Muhammad, tapi sama sekali hakikat kada takaluar dalam muntung sidin dalam bapandir. Sidin bapandir syariat aja. Nah, ini pun kada boleh dikeluarakan kecuali maqamut ta'lim, waktu belajaran. Nah, kita ini kan belajaran nih, supaya faham, supaya hati itu kuat, kada sedih berlebihan sehingga putus asa, kada berlebih, kada gembira berlebihan sehingga merasa saurang nang bisi. Kada boleh. Jadi batasnya itu, jangan kamu merasa hebat sehingga engkau bangga diri lalu takabur. Tapi juga jangan kamu merasa putus asa, aduh, seorang ni lapah banar, seorang-seorang ini mana, lalu putus asa akan rahmat Allah, kada boleh jua. Ketahuilah, samunyaan Allah nang maatur. Jika engkau dalam keadaan terpuruk, minta sama Allah, bertaubat kepada Allah, minta ampun kepada Allah, maka yang kuasa Allah. Dengan sekejap, kalau engkau tiba-tiba miskin, kemudian handak sugih, sutil keluar pada Masjid Nur, tasepak amas 5 kilo. Ya Allah, di mana nyepaknya? Di toko amas. Sutil bagi Allah Ta'ala, gampang kalau Allah menghendaki. Ya kah? Begitu pula orang yang sugih luar biasa, tiba-tiba langsung bangkrut, gampang. Semuanya Allah nang maatur. Lalu kita berserah diri kepada Allah, sarah pian ya Allah, di hati, di hati, kembali lagi di hati. Zahirnya tetap ya begawi, maatur, tetap gawian zahir tetap. Tapi hati Allah, Allah, Allah. Itu yang digawi urang-urang bahari, mulai bahari kaya itu. Lalu tatkala dia tahu bahwa semuanya dari Allah, pang kena musibah, tenang hatinya. Walaupun zahirnya abut, oh, kenapa nih? Siapa nang anu? Kada apa-apa abut, zahirnya aja abut. Ini salah anu nih, salahkan memang salah supaya menjadi pelajaran. Nang salah nyawa, kenapa jadi nyawa kaya ini? Aturnya kaya ini supaya jadi pelajaran bagi dia, supaya jangan mengulangi lagi. Paham lah? Tapi di muntung aja hati Allah. Nang menyebabkan inya menggawi ini Allah. Nang menentukan Allah. Hati dibersihkan daripada benci kepada makhluk manapun, makhluk jenis apapun, nang ahli maksiat kah, nang ahli taat kah, urang kafir pun, hati kada benci karena Allah nang menggawi. Inya kada kuasa. Tapi zahirnya tetap ini halal, ini haram, ini sariki nih, mamai karena inya menyimpang, sarah zahirnya. Nah, itu yang dinamakan urang nang menguasai ilmu zahir dan batin. Urang yang menyampurkan antara ilmu hakikat dan syariat adalah urang yang zahirnya kada terpengaruh dengan ilmu batinnya, ilmu batinnya kada terpengaruh dengan ilmu zahirnya. Masing-masing ada tempatnya, tapi dua-duanya dikuasainya. Itu ngarannya al-insanul kamil, manusia sempurna, dan yang paling sempurna hanya satu, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu harus umpat lawan Nabi Muhammad. Jadi luput kalau misalnya ternyata bamamalaman belajar ilmu batin, ilmu tasawuf, ilmu hakikat, ilmu ngapa-ngapakah, ujung-ujungnya perai sembahyang di mana? Luput, luput. Ya kan? Mungkin bujur teorinya, tapi mengamalkannya salah. Ini nah kita belajar ilmu hakikat, mun kada diamalakan nonsen. Tujuannya supaya diamalakan. Apa amalnya ilmu hakikat? Yaitu di muraqabah, musyahadah, selalu ingat lawan Allah. Ujar Syekh Abu Bakar bin Salim, aku mulai umur 7 tahun, tidaklah terjadi sesuatu yang kulihat, tidaklah aku mendengar sesuatu, tidaklah aku merasa sesuatu, kecuali aku melihat Allah, mendengar Allah, merasakan Allah pada sesuatu itu. Sebelum terjadi, waktu terjadi, dan setelah terjadi. Musyahadah mulai umur 7 tahun sidin. Nah, terus digawi seperti itu, zahirnya tetap biasa. Zahirnya tetap biasa begawi, beribadat, bermuamalah dengan orang, berkumpul lawan keluarga. Al-adat muhakkamah. Adat itu jadi hukum. Nah, itu yang penting untuk kita perhatikan jika belajar akan ilmu hakikat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi manfaat akan bagi kita zahir dan batin, dunia akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Ampun maaf banar, terima kasih banyak kepada seluruh masyarakat, kaum muslimin dan kaum muslimat yang berbuat baik, bababari, banyak nang bababari, nang di rumah, nang di masjid, nang di mana-mana itu bababari macam-macam. Terima kasih banyak, mudah-mudahan dapat pahala barataan. Jadi munnya ada waktu sumbahyang tahajud didoakan, tapi kada kawa jua nyambat seikung-ikung. Nah, secara umum aja doakan nang berbuat baik, ya Allah, baikilah akan mereka, berkatilah rezeki mereka, umur mereka, keluarga mereka, ilmu mereka dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma mengucapkan terima kasih hukumnya wajib. Soalnya orang nang kada berterima kasih lawan manusia, kada berterima kasih lawan Allah Ta'ala, ya kah? Jadi ulun sampaiakan, ulun pribadi berterima kasih kepada semua segala aja kekawanan kaum muslimin kaum muslimat nang berbuat baik, ada nang maanjuri makanan, ada nang maanjuri baju, ada nang maanjuri duit, macam-macam, macam-macam. Hah? Macam-macam. Mudah-mudahan berkah, insya Allah. Mudah-mudahan nang menjulungi misalnya 10 ribu jadi 10 juta duitnya, amin. Karena kita memandang zahirnya lagi kada kawa, balum sampai ke bab hakikat lagi. Mudah-mudahan manfaat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa kullu niyah salih ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين.